Hé, toi là, regarde-moi. Regarde-moi, je te dis. Tu vois rien? Vraiment? Rien ne te choque? Rien ne t'étonne, rien ne te passe par la tête en me voyant? Regarde mes ongles, regarde mes mains abîmées. Elles sont dégueulasses, n'est-ce pas? Regarde mes pieds. Ça t'étonne pas? Je suis pieds nus. Sur ce sol dégueulasse rempli de morceaux de verre. Tu t'arrêteras pas. Ça va pas gâcher ta vie. Ça va pas t'empêcher de dormir ce soir de me voir comme ça. Je le sais. Mais je voudrais que tu ouvres les yeux. Regarde mes genoux. À force de tomber, bousculé par des gens comme toi. Je suis remplie de cicatrices. Autant à l'intérieur qu'à l'extérieur. Je suis brisée et ça choque personne. Je suis là avec mon pantalon troué et mon débardeur dégueulasse et déchiré. Et des gens osent encore me dire qu'il faut que je trouve du travail. Comment voulez-vous que je trouve du travail si je suis habillée comme ça? Aussi dégueulasse avec mes cheveux pas coiffés et mes yeux cernés. Je me trimballe de rue en rue. Ils ont tous le même discours. Regarde là, ça me va. Elle est dégueulasse. Pourquoi elle est là? Autant crever? Autant les laisser mourir de faim? Personne ne sait pourquoi je suis là, personne ne se doute. Et personne ne cherche à comprendre, personne ne se demande. Regarde-moi encore. Regarde-moi dans les yeux. Regarde au plus profond de mes yeux. Est-ce que tu y vois quelque chose? Si tu me dis oui, je te crève les tiens, mais regarde-moi. Comment tu peux m'ignorer? Pourquoi vous êtes sans cœur comme ça? La seule chose qui vous préoccupe à vous, c'est votre routine, dodo au boulot, métro. Rien de plus, rien de moins. Juste votre putain de nuit. Lave la tête. Regarde autour de toi. Regarde-moi. Regarde-moi.